Toru hepetoma e toe ra tupu ai te hatuaraʻa mātāmua, ʻaita te mau pupu rotita e tuʻoto ra, ʻua haʻamata i tā rātou mau pororaʻa i te mau motu atoʻa, te reira pupu tāna rāveʻa, fārerei i te taʻata faʻatupu i te mau rururaʻa, mai te fenua e nāna, tā Belinda Tūmatarire, Jacques Damour i fārerei atu. Te fenua, te ʻohipa i te hōʻē fare, te mau parau rahi e faʻaroʻohia nei i te pae nā tāmā nō te tau pororaʻa poritita. Te reira pupu tāna faʻanahoraʻa, e nō te ʻāfaʻi i te mau pāhonoraʻa i te huiraʻatira, te feiā ʻāpī iho ā rā, e feiā ʻāpī atoʻa tā te tāpura huiraʻatira arataʻihia e Joël Frébault e tono nei nā roto i te mau ʻutuāfare. Tei niʻa ia i te ʻutuāfare. Nō te mea te ʻutuāfare, ʻia roaʻa anaʻe te ʻohipa, e maitaʻi ia te ʻutuāfare. ʻAita anaʻe ʻohipa, ʻaita hoʻi ia te ʻutuāfare haere i mua. ʻAita atu ia tā te tāpura huiraʻatira e faʻaʻohipa i te mau mea i ʻōmuahia mai. Le port est en train de se terminer. Tē oti nei te ua hau, tē nuʻu ra te paturaʻa o te tahua tauraʻa manureva, tāmau ā mātou i tā mātou ʻohiparaʻa, te porōmu, e tae noa atu hoʻi ia i te mau fare OPH, e te faʻanahoraʻa ʻāʻahi. Nō te pupu tāvini huiraʻatira, ʻo Francis Bennett te tiʻa. Hau 20 matahiti te amoraʻa mai i te reva o te tāvini huiraʻatira i te pae nā tāmā. ʻAita tāna mau rururaʻa taʻa ʻē, maoti rā, e fārerei tātaʻitahi i te feiā māʻiti. Te parau ra nō te māʻiti ra mua, nā te nūnaʻa, haʻavā. Mai te tau mai, mai te tau mai, te haere mai te faʻanahoraʻa pauroa, ʻua māramarama te nūnaʻa. Surtout te uʻi ʻāpī, nāna te faʻanahoraʻa. Tā tāua nō te taime, nō te haʻamāramarama nūnaʻa, tiʻa terā mahana, nā te Atua i ʻite mai i te faʻanahoraʻa. Mai te peu tāna tamāhine tei niʻa i te tāpura, nōna ʻaita te poroʻiraʻa i taui, hoʻi i roto i te fenua, pātia te rima i roto i te repo, faʻaʻohipa i te mau fenua e vai taha noa nei e hōroʻa nā te feiā ʻāpī. Nō te tāvini huiraʻatira, ʻaita e tuʻu e manaʻo, nō te secteur primaire, faʻaʻapu, terā vāhi. E i te pae o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, e mau putuputuraʻa huiraʻatira tei faʻanahohia i te mau pō atoʻa, nā roto i te mau tuhaʻa, te mau kaʻavai, nō te rahi hoʻi e te ʻaʻano o te fenua, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie nō rātou. Te fifi pāpū, e nehenehe e parau i teie mahana, te haere atu nā roto i te mau faʻa. Mea rahi hoʻi te mau motu o te fenua ʻEnata, mea rahi atoʻa te mau faʻa, e nō te haere atu e tō te taime poto, e ʻohipa rahi. E mai te peu nō rātou atoʻa te fifi te feiā ʻāpī, e rave rahi mau ʻohipa rū. Te ʻohipa rū, nei te ʻohipa, ʻia roaʻa mai hōʻē fenua, roaʻa mai hōʻē fare, e ʻia roaʻa atoʻa mai hōʻē ʻohipa nā te uʻi ʻāpī tā tātou e tīaʻi noa nei i teie mahana. E toru hepetoma e toe nei i te mau pupu nō te haereraʻa e ʻāfaʻi i tā rātou mau poroʻiraʻa, tano ia i terā parau, tārava noa ra te ʻāʻau, taʻata tāna tautai. ʻĀreʻa i Tahiti nei teie pō e fārerei te tāpura huiraʻatira i te huiraʻatira nō Faʻaʻā i te tahua tāpeʻaraʻa pereʻoʻo Toa Faʻaʻā, hōʻē huru nō te pupu Te Ora ʻĀpī a Marcel Tuihani, hora 7 i teie pō i te piha pīnaʻi i Tipaeruʻi, e nō te tāvini huiraʻatira i te hora 7 atoʻa i mua i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Faʻaʻā. Nō te mātuturaʻa manaʻo reo farāni i te ʻāfata rātio, ʻua fāriʻi ʻo Teivaru e Maruki Dury nā tiʻa e toru, Jacques Briand nō te pupu Ero Manahune, Marcel Tuihani nō Te Ora ʻĀpī nō Pōrīnetia, ʻaita rā ʻo Jérôme Gazior i fāriʻi i teie tītauraʻa, te parau rahi, tā rātou ia tāpura ʻohiparaʻa i te mau ʻōpuaraʻa nō te māʻitiraʻa, teie mai te tahi tuhaʻa o teie fārereiraʻa. Il y a deux choses, hein, la légalisation et la dépénalisation. Ça veut dire que derrière cela, il y a des contraintes. C'est pas parce que c'est légalisé que vous avez le droit d'aller tirer votre joint là où vous voulez. C'est organisé, c'est structuré, c'est organisé, je pense notamment à toute la partie pharmaceutique, à toute cette partie aujourd'hui qui est connue et qui est le développement. Sur le sujet du référendum s'agissant du cannabis, je trouve pas inopportun du tout d'organiser un référendum. Il faut être clair, la position du moins être claire. Moi, en tous les cas, sur la légalisation, je veux rester prudent. Je ne suis pas pour une position aujourd'hui favorable, en manque de visibilité. Te māʻitiraʻa faʻaʻāpī i te mau mero o te ʻāpoʻoraʻa rahi, nā te ture te reira e arataʻi. Teie pō, tūtonu tō tātou mata i te arataʻiraʻa nō te tuharaʻa i te mau pārahiraʻa, e fea rahiraʻa pārahiraʻa faʻataʻahia noa nā tuhaʻa e vaʻu nō Pōrīnetia, teie mai te tahi mau haʻapāpūraʻa Lorenzo Marama, Te Aunoa, e Alvan Chefat. 91,682 taʻata māʻiti, tītauhia ra nō teie hororaʻa tiʻa o te fare ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia, i teie 22 nō ʻEperēra, e te 6 nō Mē nō te piti o te hatuaraʻa. E raveraʻa teie nō te haʻapārahiraʻa i nā tiʻa e 57, e arataʻi atu i te fenua, nō te hōʻē mau roaraʻa e 5 matahiti. E ono atoʻa ra tāpura tei haʻamanahia mai e te pū hiʻopoʻaraʻa a te tōmitera teitei. I Pōrīnetia nei, ʻua vāhihia e vaʻu tuhaʻa māʻitiraʻa. E toru, faʻataʻahia nō te mau fenua niʻa mataʻi, 139,375 taʻata māʻiti, e 37 ia pārahiraʻa. E piti tuhaʻa nō te pae Tuamotu e Maʻareva mā, 13,211 taʻata māʻiti, e e ono pārahiraʻa faʻataʻahia i te fare ʻāpoʻoraʻa. Haere mai ai te tuhaʻa nō Raro Mataʻi, 26,661 taʻata māʻiti, e e vaʻu pārahiraʻa terā e tītauhia ra. I te pae o te mau henua ʻEnata mā, 7,069 rahiraʻa taʻata māʻiti nō te hōʻē rahiraʻa e toru pārahiraʻa. Haere mai ai te tuhaʻa pae, 5,366 taʻata māʻiti, e e toru pārahiraʻa faʻataʻahia. Mai te peu, i te hatuaraʻa mātāmua e roaʻa mai te hōʻē pupu hau i te 50% o te taʻatoʻaraʻa o te mau reo, e fānaʻo atu ia ʻoia 19 pārahiraʻa. Mai teie tōna faʻanahoraʻa. 12 pārahiraʻa nō te tuhaʻa niʻa mataʻi, e toru nō Raro Mataʻi, e piti faʻataʻahia nō Tuamotu e Maʻareva mā, hōʻē nō te mau henua ʻEnata mā, e hōʻē nō te tuhaʻa pae. E terā 38 pārahiraʻa e toe ra, e tuhahia ia nā niʻa i te mau pupu tātaʻitahi. Rātou iho ā rā tei mau mai e 5% o te taʻatoʻaraʻa o te mau reo i Pōrīnetia nei. ʻĀreʻa rā, mai te peu i te hatuaraʻa mātāmua, ʻaita hōʻē noa aʻe pupu e raʻehia terā faito hau i te 50% o te mau reo, ʻo te mau pupu noa ia tei fānaʻo mai 12.5% o te mau reo, ʻo rātou ia tē ō atu i roto i te piti o te hatuaraʻa. Nō te mau pupu tei fānaʻo e 5% o te mau reo i te hatuaraʻa mātāmua, e fāriʻihia ia rātou e tāpiri atu i te mau pupu i mana mai nō te piti o te hatuaraʻa. E i te piti o te hatuaraʻa, te pupu e matara mai nā niʻa i te rahiraʻa reo, tei iāna ra ia nā pārahiraʻa e 19 hau faʻataʻahia nō nā tuhaʻa tātaʻitahi. Nā pārahiraʻa e 38 e toe mai, e tuhahia ia nā niʻa i te mau pupu tei haru mai e 5% o te mau reo. Terā hōʻē mahana teie atoʻa ia parau e ʻōpani i te veʻa māʻitiraʻa.